Asosiasaun Nasionál Juventude Hadomi Natureza realiza atividade eskola ai-laran iha munisípiu Ainaro. Abertura ba eskola ai-laran iha munisípiu Ainaro hala'o iha Jardín 12 de Novembro, Motael, Dili, kinta-feira semana ne'e. Prezidente Komité 12 de Novembro, Gregório Saldanha, agradese ba juventude sira iha Asosiasaun Nasionál Juventude Hadomi Natureza tanba hadomi ambiente. Merasa para sira, ami sente agradese sira ne'e, tanba sira inisiativa hadomi ita-nia ambiente ne'e, i ne'e kontinua luta ne'e molok joven sira 12 de Novembro halo luta ita-nia povu nian durante tempu naruk ne'e. Ohin, aban tama 30 anos masakre Santa Cruz, ita hanoin hetan ita-nia joven sira. Luta ne'e atu manán rai ne'e, la ko'alia de'it ba administrasaun de'it, ita hasa'e bandeira de'it. Ko'alia ba pakote tomak. Rai ne'e, mota sira, tasi, dolak-oan, foho-lolon, foho-tutun, ai sira, manu, manu-fuik, manu-maus, animál hotu-hotu. Ambiente tomak. Aleinde ne'e, koordenadór asuntu estudu no peskiza João da Costa Freitas hateten, atividade ne'e foku liu ba vizita turizmu komunitáriu sira. Atividade ami fokus liu ba vizita turizmu komunitáriu ho edukasaun ambientál. Vizita turizmu komunitáriu ne'e iha Maubisse, iha ha'u-nia, ita hatene, iha munisípiu Ainaro, iha ami bá iha Dokomali ne'ebá, Rabilau, Ersa Libuti, ho foho Dai Edi ne'e, ho foho ida tan iha área besik Fatukoa balu ne'ebá. Iha ne'ebá, iha sítiu turizmu komunitáriu barak mós iha ne'ebá, tanba barak liu joven sira barak hatene liu mak Dokomali, maibé iha seluk sei barak hela husi Maubisse nian. Ida-ne'e hanesan saida, hanesan oinsá para ita lori ita-nia juventude sira, ita lori ita-nia estudante sira ba koñese sira-nia rai rasik. Padahal ita-nia rai ne'e mós bele, saida, bele fó vantajen di'ak ba ita-nia pendapatan daerah hanesan turizmu komunitáriu nian. Ba programa ne'e, komisaun organizadora hetan apoiu osan husi CJD ho montante 7.372. Partisipante ba programa ne'e kuaze 200 resin husi Ermera, Same, Aileu no Dili. Partisipante sira sei vizita fatin turizmu komunitária iha Dokomali, Rabilau, Foho Salibuti no Foho Edin, inklui fatin turizmu sira seluk iha área Maubisse. Reportajen Augusto Celestina, Selfiana Kat, Televizaun Timor Post.